Үлэни өрө туппут дьоҥҥо Ил Дархан анал бириэмийэтэ ананна. Ол курдук бу күннэргэ олох бары салаатыгар таһаарыылаах үлэлэринэн холобурга сылдьар дьон республика аҕа баһылыгын анал бириэмийэтин тутан лауреат үрдүк аатын ыллылар. Күрүөлүүр сүөһүлэрин оҕолуу бүөбэйдиир Владимир Михайлов күн бүгүн биирдии ынахтан үс тонна кэриҥэ үүтү ыан, күннэтэ олорон турбакка түбүгүрэр. Уопсайа 500-тэн тахса хороҕор муостааҕы тутар Кириэстээх хаһаайыстыбаҕа быйылгы кыстык эриэ-дэхси. 1600 тоннаны соҕотуопкалыыр сыллааҕы үүт былаана лаппа ситтэ, сүүстүү миэстэлээх икки хотон үлэҕэ киллэрилиннэ. Итиннэ барытыгар сүҥкэн кылааттаах Владимир Африканович бу күннэргэ лауреат үрдүк аатын ылан Ил Дархан анал бириэмийэтин тутта. Мин холобур 45 сыл үлэлээппин Егор Афанасьевич уонна улууһун аһалааччылар итинник туохха наҕараада түһэрэннэри улахан махтаным улахан кинилэргэ. Уонна дөссө төгүл алмаас курдук доруобуйаны кэлэн иһэр саҥа дынан бары эҕэрдэлиибин республика күнүн. Бастыҥтан бастыҥ үлэһиттэргэ балтараалыы мөлүйүөннээх Ил Дархан анал бириэмийэтэ бу дьыл от ыйыгар олохтоммута. Үлэ түбүгүн үрдүк сыанабыла олох бары салаатыгар ситиилээх уон киһиэхэ сыллата ананыаҕа. Алта уонтан тахса сыл ыанньыксыт түбүктээх үлэтиттэн илиитин араарбатах Аграфена Сутакова маннык үрдүк чиэскэ тиксибитин, өссө бу кыһыары күһүн истэн, олус үөрэн, соһуйан турар. Онуоха харчынан бириэмийэ Саҥа дьыл иннинэ үөрдэ-көтүтэ туттарыллыбыта икки бүк долгутуулаах буолла. Үрдээр кэтэстим баарын. Оны ити бэйэтэ эттэ билигин. Хассын өйүн хаччын тиийэҕэ диэтэ. Үөрдүм ахан. Аҕа дьилиннэ кэлэр буолла сайына. Дьэ баҕарабын барыгытыгар кытаанах доруобуйаны бөҕөтүр үрдүк ситиһиини. Норуот ис кутун бөҕөргөтүү, өй-санаа тобуллуутун, үтүө кэрэ өрөгөйдүүрүн туһугар күннэтэ туруулаһыы эмиэ илии хара үлэһиттэн итэҕэһэ суох дууһа, сүрэх сындылҕаннаах сырата. Дьэ оннук дьон-норуот туһугар талба талааннарын анаабыт Хомус Уйбаан, Августина Филиппова, аатырбыт асчыт Иннокентий Тарбахов уонна Борис Неустроев Мандар Уус лауреат үрдүк аатын ыллылар. Сахам дьонун иэр үлэлээбит үлэбит биһиэнэ бу тилиннэ. Уонна өссө күүскэ үлэлииргэ биһиэхэ сорудах курдук ылынныбыт. Кырдьык, хайа да наҕараада, махтал уонна улахан эппиэтинэс. Быйылгы лауреаттар республика сайдарын туһугар эрчимнэрэ уҕарыйыа, сөҕүрүйүө суоҕа. Оттон аны биир сылынан кинилэр курдук үлэһит үтүөлэригэр Ил Дархан анал бириэмийэтин ылар дьоро түгэн тосхойуоҕа. Екатерина Мосова, Александр Лысак, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.